Kanningar vísa at fólk yvir 25 ár vanliga ikki eru sjálv open fyrir øðrum heimsanskoð og hugsa. Fá yvir 25 ár taka til við kristnarji. Hin vegin eru fólk í aldrinum 16 til 25 ár vanliga rættli open fyrir að brøta heimsanskoð. Tu í hesum aldrinum leitar þetta sværun og lyftur stóru spurningar. Mongu av dem gengur ikki kirkju ella møti, men de flestu eru að finna á miðnámsskúlum og universitetum. Vi fyrir lesa umlaði 300 ung á miðnámi og 1000 lesa á setjum. KFS arbeiðir við þessum tutningarmiðla málbaltsi og við hafa KFS arbeiði á Kampstalli, á Gleasi og Teknisaskúla í Klagsvík. Arbeið verður við að byrja KFS arbeiði á fleiri skúlum. KFS er ganska mest kjent fyrir andakt á skúlunum og lefur, men 17 árinu hafa við vikka virksemd. Hugsa eitt nýtt tiltak út í skúlunum, er við viðgera kritiska spurningar kristna trúna. Hér vísa við bæði tryggvandi og ekki tryggvandi að það finna skjáa grunngjöfingar fyrir kristna trúna. Í sumar skipa við fyrir trímun online tiltakum, hér útlenskir professorar, Tara Midland John Lennox, höfðu framlögur og svara á spurningum fyrir hjarnum. Allan er að skipa fyrir fleiri luknandi tiltakum framjöf. KFS skipar ösnu fyrir lærersmennan skúlanum Sendubom. Skúlin byrjaði við einu flokki fyrir fyrirarinn sjöjani, men í dag eru fyrir flokkar við tilsamans 35 lúttakar. 30 flokkar mötast í Nesvögg og einu í hafa. Við sendum på lærði ungu mellum anna bíbelskar sannlegur hverði eru í Jesusi, hvort þeir kunnu tosa við onnur trygg og hvort þeir kunnu gera lærersmennar sem ökkur að Michelle. Hetta skúlar eru fyrir fulltíðar sérfólk í KFS, meðan trúi arbeiða nægra tímar á vikna. Þetta er størst framstig og best mulig til við það var folk som trúfast byrjar fyrir okkur og stúla okkur fyrirlega. Það sem er dæma vel við andaktum er að við tryggvandi kunnum möta saman í skólan, höra Guds orð og herra við eitthvað okkur annan að verða oss verið okkur daginn. Mér dæma orðlega vel kom að hugsa að við til þessu áhugaverður og viðkommandi spurningar som við að tippa fram og sværa på. Þetta er vel lesandi folk og við það orðlega neik og för jag så ordla ömmäka svär på spurningar vi möbla sig in i. Hela online tillstationen var ordlägga. Det var mega uppbyggande och lärorik. Men de gjorde jag väl det att jag vill ha gått ner så man kan finna det att. Jag är ett procent på. Jag har sent på här finns en ekon och jag vinner som också ger tryggande. Jag är bland störst otroliga nekvistrunde och jag har lärt sig om lärstrunaska som inte har huxat nek om åren men som nu uppfyller nek om min liv. Jag har inte nekt på tror lärdomsmannskap. Jag vet att jag har tänkt på Jesus brukar samma lärdomsmannen i bön och annan. Och på sviktet är att brukar kunna samma god vid ensamhandlare. Och på så vi kommer välja oss och tackar den och den. Det som är ordentligt gott att sända på är att undervisningen hon är ordentligt god. Hon är ordentligt uppbyggande. Och nu är största synden som är Jesus. Och jag tror att det är så väl snart det knutsfack att känna som är så är blivit. Det går med för att känna.